ibiri n'ikitegeko 15 Chiamugaso Imeyandizi TV Guikabono Korende Ngero Egentekemo Kegwatanana Omugano yomo Uchesu muganonde Negentekyo Numukia Bugwetoma Kegima Ekerengekenene Asumurubirioyo No kurbugo sigita Uchiase Omontonde Erionere Amanye wetoma Wikebirenko Biegoro Brian Sagini Isena Niga idire ribagirio Naguisaransa nabanto ao Iriogo kolentera Emegano yabo Kera ritukorie juma Chinsa ibere chiabo tuko Nabuigo mwiroro Ritukulie juma pili Chinsa isano neseto Goika chinsa kianda Imeyandizi TV Weekendi tabuatu murubiri urumba Tari weekendi nonya Yukumanya iguru yechingaro charumba Ababugia baye Asebaruete Kiria bagotera Nayanda mange Rumba Mega Okabelanga mosolo tela kisanga mosala Rumba Rumba Hey Mwacho murigelio Ndizi TV Kunga rumba Yaikire bono nigero Ere morelo moto Muziki ya bakulutu Muziki olio Mokong kabisa Merana na babu mkongwe Kere Jumamosi Gocha kere chinsa isano na ibire Goika chinsa kianda Eriobwego kikigima Tutire ngora kuchigoro Tukini ama berera Nkore tere bintebi kongwe bintebi wau Igwa Yengi nga yeba mo yembi Wayo Ike kota vanga Tomanyo mosanyogo Inyora nga niga awoka Na ande nga chibani nchira achega chinyinge Bwate taliki bwate nsa Chumamosi Kuchigoro Ike kayembe ya Ndizi TV Owansu Umo kusikata Tokese kobora Rumba Imeyandizi TV Amatera naro amakoro Wakaigure Natumanyitia bateri abuo Asebale Ekibago kora Na Muso kibabu ate Asuko yatera Narazire mono na mangana yinze Mono na ganirye Ngende utimuka Abanta bangi Barabatebya mangana mange Kero muratuke Mukopange mipango yenu Merana na shem papa Gochakira chinsa isano na isato Chiamugaso Goika chinsa ikominemo Chiamaragoba Iliose se niwo kegima Namatera Nabateria bakuru Umwancho muligeri Ondisi TV Otorigeri tikurukaria Elietaria na ngoro kwa shem papa Bono ndabe kingo koletero umurobeli Mokong Mwabateri Umurobeli wike mwabateri Ni urabe kuko kujira litukulia Jumapili Asorabe wako nyora bateri bao baria bakuru Balikuwa rekoigwa na kumanya chingero chiabo na gusaba chingero chiabo kuruga stegesteseni ekia Ndizi TV Agwe chanda nonya Eki agera Omurubiri ubweke mbugambugu kia bateri Nihochire Ase TV yao ya Ndizi TV Iliyogo kolera ngo yao Ukorunirie bireja unega jengotu Ukorunirie bireja unegurubaro Umongino yomo kamochera Baba, nae kwachira. Bana. Anomenye. Tomo cha kuligeria mangane kamnaya Tomo cha konyoro kubo Kristo bwao Oiso komocha igora etirwa mange Elietaria na ngoro kwa shem papa Tigarabuya Ono tigarabuya Tororane alia iguru Ndizi TV Ubwansu Bwomogusi Omurubiri okubwatia Nigo kurigereriwa Nebigori byonsi Boka Banyasaye na Ndizi TV
obosi bwaino nintoregete nimwanchete Nyasaye nche nomorandia nakiga kogere mambi yabono nachira ase more nkobatebi ng'a boka na Nyasaye na Ndisi TV omorigererio nando asiasore boka tochaka amo na Nyasaye rituko ria rero ne rituko richenu Nyasaye atwancheire twarirorire nakiga kogera nachira ase obosi bwaine mambi yabono inkobatebi ng'a boka amo na Nyasaye boka tochake amo na Nyasaye nimanyete ng'a nabera atoke okoboko kweba komorangeri Nyasaye emambi yabono tigango tomosasime Nyasaye nande toboka amo nera achaka amo na intwe biyamono Nyasaye senge nche obuya bwao biyamono tata senge nche obwanchani bwao twachira asole Nyasaye ntuna bana bao twekumbire ense yaho Nyasaye ntoko nyarota yo moneno ito twabakire rieta lia emambi yabono twakwimukere irigora senge nchoro mu Nyasaye watolende irobo gimobo tuko bwensi watokonyire Nyasaye twarorire litukeli Nyasaye itombi yamona asenge ncho yo familia ito ji family cheito Nyasaye watirendire abana baito Nyasaye kwabalendire twachakira omwaka yo 2022 ase neema yao Nyasaye chakamo na intubona iga Nyasaye gotogo chikosa gochaka litukeli Nyasaye tokonye nando otangane bosi yaito Nyasaye otwabere ibyo byakerenge ncho Nyasaye ekera togo chaka Kristo ntitoko nyarotayo chakamo na intwe kiagera eno mobui bijamo na senge nchogo chaka na intwe bijamo na senge nchogo chikotorenda lituko ligima otokonye osesenie amache toranywe osesenie ndagera toralie otosesenie lituko ligima Nyasaye asegasi gose byasara gosase gasi yamagoko gasiene yonstora kola Nyasaye twebisira sole ngo chakamo na intwe bijamo na Kristo asenge nchobu yabu ao chakabona na intwe aselitukeli wetera aseli talia Yesu twasabire na kwegena amina emambi yabono umurigere lione tigango torasoma lingana lia Nyasaye torasoma nge gitabu kia Matayo isano nemo okunogo saba kwa monene Matayo isano nemo tochakire kianda nige gotofundisha ogo saba kwa monene ng'akigo sayo kare go saba igo kare go saba kwaragereria wasaba kwebisa igo go saba kwa na mangana atayo ng'akigo se Yesu era afundisha tabatumwa baye igoro yogo saba iga kare go totebiga inwe gaki saba iga tato itore igoro elieta lyao lisikwe oboruoti bwao boche ogwancha kwao gokorekense buna kogo koreka igoro oto entwerero endagera yaito otwabere bibe byaito buna intwe to kwabera abago tokorera bobe toto irasogotemwa korendo totolie korwase olia omube monene yesaba kwe ekero wasoma esale yiga abande toko yeira lakini ntori gokora bune goteba abande toko genda lyoka tomanyetenge esale yiga ne yogo etera lakini talibo igo ekero ko soma between the lines soma ngora gogo tegeranga ninkie goteba kero ko yeira no ene kera motene inandonsi moko ire sale yenga tato itole igoro elieta lyao tigalisikwe tigango ko teba nande tomosigeti Nyasaye temango komosika Nyasaye yo asenge nchone sara ya yenchenu aetekero omonto oboruoti bwaye tigango boiche ogwancha kwaye tigango gokoreka nenseye buna kogokoreka alia igoro omata abantu bane baro bakorasimise ebinto chinga kichitareka chyo gokoreka egento ero kerasimisire bwango yani ogokora shortcut ngatigana cherere ya maliko tari gototebigo amaliko gakari gototebinga tigo gwancha kwa Nyasaye gokoreke ekero gwancha kwa Nyasaye gokoreka tari okorasimise ebinto gogotiga Yesu okora ogwancha kwaye bweka naende ekero okorigereria omostari 12 11 igo kare goteba iga oto entwe rero endagera yaito abande mbaroro mate bakorengera ring'endagera banyora ne yabone chinguru chiabo tali boigo Nyasaye gotokorera Nyasaye gotoereria 12 yamanya gototebiga otwabere bibe byaito
haleluya buna intwe tokobabera abagotokorera bobe otagete bwaberu lakini ayatutaiti kwabera igonga maliko tagotimia asore lirikeli ndiko nyara kokoreka asore inga wabere to monto yani amaisa isiko lakini enkoro imego mobogoleti aitali malika Kristo maliko yo monene gagotebanga otwabere bibe byaito igonga Nyasaye gagokwaberekera kwabeire buna intwe tokobabera abagotokorera bobe mbara byabagosaya bagokoreire bobe otatageti kobabera amalika totebiringa tobabere abagotokorera bobe nari intu toraberwe toira sogotemwa korende ototori korwase oli omobe Nyasaye oito tari gotoira sogotemwa eseng'encho nkwabera tore Nyasaye oito tari gotoira sogototemwa gagototoria korwase oli omobe inaki oboruoti n'echinguru na obonene n'obwao emiaka n'emiaka amina oboruoti oboiga bwa Nyasaye nigo bore n'echinguru n'oboruoti oboiga n'obonene n'obwabo emiaka n'emiaka amina 14 yamanya gontebiga naki inwe kamurabera abantu ogosalia kwabo nabo igo na iso ino ole igoro nababere na inwe igongonya to kwabera automatically ekerogosoma egetabu eke kiomonene amalika ya machenu igakare gotebangonya to kwabera bono igonga naye to kwaberwa lakini komurabera abantu ogosalia kwabo kobaraba gosera mubabere inga iso ino ole igoro tato ito ole igoro na intu nigago koraki agotwabera kolende 15 yamanya goteba iga kolende motabereti abantu ogosalia kwabo na iso ino tako babere ogosalia kwa ino haleluya inga yani akere tutabere na ntunto kwaberwa ninki gosayo tageta gokora bono iga nuko bugorie mesigo y'abantu igonga naye turaberwa lakini akere oratige bari bagokoreire bobo babere naye Nyasaye niga gokwabera nere Nyasaye ito niga gokwabera ekere kwabeire nonye no yokokorete kente kebe no yogoitere to mwana nonye no yokorire lingana likongu yani ngakelike kebe kende yonsi na kebe kiamanyinga nigo gekwaberwa kiasibigu kiarabase kia babuna lige na liembura haleluya na kigekogera nko batabya abamchenu bane bali bandigereti ase TV inga totabereti inga na intunto kwaberwa bugoli ango mosigo yo bwo kwabera temango koligereri aso bugoleti omonto torango mwabere aseng'encho Kristo toanekeiri inga totabereti amaene na intweti to kwaberwa nekene ekerora abere no marwaira mange takugotora ekerora abere nonye na marwaira yegokoigunga bana omonto otwalire pressure omonto otwalire goseninki aseng'encho yogotabera abogoreti nyarebe enkoro nenke tetageti kobogori monto enkoro ni kwairu nenke enkoro eye igateta eti obogori omonto enkoro eye igatageta amang'ana amayarioka ekerora anchere amang'ana amayabe ime yao amaene Yesu niga gochakamo naye asesa baliye Yesu niga goteba ng'anche iso ino ningo korera maya nche tato ino ningo korera maya nche iso ino ole igoro nimba abere inwe igobano kwaberu koro automatic kogo taka kwaberwa abera haleluya omurigereria no ndigereretie kogo taka kwabera abera litangani nalio raberwe haleluya nimanyete ng'abange ngote ababarenga ki ayebono yokorandia no aberete kero monto nimanyete nkora yane nenchenwere nakigekogera nko bataibono iganga chene kana inukorwa nkoro ime chene kana li Yesu aratwara libaga linene chene kana likero gukora kende yonsi Nyasaye eswana nigati chene ka tema koba omo Kristo tema gutara muna liri koligoteba lingane liga likongo kisana omo stali 14 na 15 nigo kongo kiasogo saboko kwa monene ekerango soma 14 ng'anchite ko yirorera sana ina kinwe kamurabira abantu ogosalia kwabo ogosalia koigo matinya sa tata batie kiwango ogosalia koiga ngwonsi
ogosali okoiga nogosali konde gwansi yani ayebekera style ende yonsi elioroche gwasaliwe style eliende yonsi kwarorire na akore irubobe style eli yonsi eli kwarorire bono iga maene na akore irubobe Nyasaye umanyire gotatebinga nakinwe kamurabera abantu ogosalia kwabo nabo igo na iso oino ole igoro nababere inwe murigerereti okwaberu kwaino ngaigokorwa okwaberu kwaino kwakorigerei kwararire ngaigokorwa okwaberu okogokorwa ase tato itole igoro lakini with conditions yechigo tebanga twabere nari toraberwe namba 15 yamanya gototebiga korende mutabereti ngori ogotebanga ncharo mwaberete igoro ige bikoba ime tari boigo mwabere bakenkoro yawo ime onyoko goseire mwabere matebinga nchana kwabeire rangira ni mukwanirane omwabere oli ogogoserete nayo oli ogogoserete musaba na mabera ne batarako gosera yesaba mabera ekere mwaberanire mogenderere sabali ekiagera korende mutaberane tiabantu abasalia kwa haleluya 15 korende mutaberaneti abantu ogosalia kwabo na iso ino takubabera ogosalia kwaino yani ayoroche onye Nyasaye orure condition ya sebuku nonyara ko tinyiri likolia Nyasaye tokonyara kolisiria lirikolia Nyasaye lialige tukare lirikolia Nyasaye no lire nabo togo kutolitige nabo tokonyara ngane bigori byaito bigocha nabo biko yetiga asengenjo chisokoro cyaito nchiayetigete igongane lirikori tari gotinyeka lirikeri lyatebirenga gatorabere na intuntu aberwe korende gatotabere na intuntu okwaberwa oroche nkigeragere gose kekorusia sobwanchani bwa Nyasaye nkikeragere gose otarara na Nyasaye ninkikeragere gose emambi yabono oboke kongechete oyo mino oboke kobogortie mesigo yoyo mino namarikata birenga korangeche tatone tagukwabira lakini nakiga kogera nkogotebie mambi yabono tobogorie mesigo yokogecha oyo mino tobogorie mesigo yokogecha oyo mino tora rangerania kwanerana tebaringane riga lyabere liritasende Nyasaye soananie saba murangeri Nyasaye ire sara asengenje sare yiga yesato tigerete nigebwate chinguru onya toyemanyeti nabo gosoma kurwase getabu nabo kunya gosoma ogotebanga gakyo monenone nintagete otaramo na inche nintagete omone none ondorekanere oire sare yiga sengenje sare yiga nebwate chinguru Bwana Yesu asifiwe ekero korigererie sare yiga kera bande baetwe mbarorro bagotebanga eye ne sara bosaigo yaya okonogo saba mone na eta batomwa baye akabatebya iga ekera mogo saba mosabe iga esengencho gosaba ngo bwate chinguru nakiye kogere mambi yabano ngo koletera lingane liga inkogote binga inyoro gosaba nko bwate chinguru inyoro gosaba Nyasaye nko bwate chinguru ekerto gosoma gitabu kia Luka 11 nando monene gakare kolikororo gotebanga ogosaba kwa monene ngosaba arenge ase gete haleluya ngosaba arenge ase gete yani Yesu ngosaba arenge ase gete gakorire oyomo bwaboroki wabaye akamotebya omataboroki gubaye nabange barenge 12 oyomo akamotebya omonene tworoki ogosaba buna Yohana aorokereretiwe abakoli aorokereretie abakoli aboroki gubaye haleluya akabatebya kamogo sabateba iga tato itole igoro akairorera koteba na inde sare eria akairorera kobatebya kamogo sabasaba iga tato itole igoro erieta lya olisikwe oburoti bwao boche otoe kera lituko endagera yaito otwabere ibe byaito ekiagera intwe tokwabera kera yomo otokolire ebibe totoira sogotemwa korendo ototolie korwasorio mube haleluya Yesu akabatebi nababwenerete gosaba tachieti gotiga ko batebya Yesu akabaorokereria akabatebya omonene
akabatebia abana bane kera mogosaba tebaiga kamogosaba tebaiga tabatebeti nga kamogosaba karakora gento gete karagecha muntu gete gose karakora iga niga baeta machiko akabatebia kamogosaba rangeria tato itole igoro motebi Yesu obuya bwao tigaboisane haleluya okomorangeri Nyasaye komaete ngere no muyale komanyete ngere Nyasaye bwa machiko komanyete nga Nyasaye retali gototiga Nyasaye ni gakoranga igagokora amangana aye ayara amaya haleluya nakiga kogere mambi yabono ngoko bako muri ngoko rangerio muri gererio no ndigereretie ingati gatobogorera ni emesigo tigatwaberane tigatwanchane totara somugaso tomanyenga Kristo ni gato ete Sara esale yigo gusaba kwaye ogochenu ekere togotara korengana buna kogoteba nigo Yesu ale orokia sobogima bwaito haleluya nakiga kogere mambi yabono binga to base koba ale na Nyasaye mwanche Nyasaye kera lituko tara monere ikiagerere no muya tige bakone skira nere Nyasaye asenge nchera no motolia otokonyira okolira mangana amaya na morolire ogokole bintebiya emambi yabono andonsi asoligerere tikorwa tiga yesago isane tigo manye sale yega yesarwete bunebwate chinguru chinene tige sale yegego isane haleluya gatogo chiko chakalituko chakamona Nyasaye tigato saba asenge nchiyeli tukeli ya lero Nyasaye itombi ya mona asenge nchiyo bwao Nyasaye itombi ya mona asenge nchiyo gotokonya Nyasaye itombi ya mona asenge nchiyo gototolia muya mona asenge nchiyo gotokwera somo salaba na koboka na kobomo bui Nyasaye tuwabakireli etali yao kako imokere rigoro Nyasaye ingonde tayoko bwe kaine bambi yabono Nyasaye tuebisire nyuma yo musarabo Nyasaye titorole kanara kinyo gorole kane Nyasaye tokonye na ndokonya abaminto Nyasaye to echinguru Nyasaye ito torole kanere kyagera no motolia tuabere bibe byakerengenje Nyasaye gatogo chakali tukolia rero tangana busi Nyasaye role kanera abarwaire role kanera Nyasaye bonsi no era barase chinyagitali Nyasaye no barase chinyomba Nyasaye kanera senge nchiyo buya bwao tata role kanera chintakana nababuraka Nyasaye ne barole kanera babuere Nyasaye itorole kanera nse ya ito ya Kenya leto molembe Nyasaye koruchinse chionsi erole kanie kyagera no mu ya Nyasaye erole kani gokubweni na no burwero bwa bwakire bwa COVID-19 Nyasaye tuebisira sore kyagera no mu ya tigo bwanchani bwao borole kane bijamo na senge nchwa to kwerete okabomo buyi Nyasaye nakoboka tigeli etali ali bakwe bakonesi kwe kwiranira asenge cyane omuya aseli etalia Yesu twasabire na kwegena amina asamali etanje nkoro ku Pastor Judith Nyaintondi oyagi nintolegete ni mwanje Nyasaye igonko toka se kanisa ya Abundant Life gali egeteli angena nyakoe tiganya saba senie enamba yane yesimigere 0712 529701 0712 529701 seseniwa na ndeboka na Nyasaye haleluya. Ndizi TV obwansu bw'omugusi. Ndizi TV obwansu bw'omugusi nigo bono yakonikiru ndekerene nego kurengera chibiche chinkia nabwo chinkeno nukukigima nabwo gotonyora